itokolle. O ne o tla kgolwa jwang le ha ba ne ba o jwetsa, hobane ba hae botle bo ne bo thetsa. Ha a o thetsa letswalo le a o betsa, tsebeng la hae lentswe le fihla monatjana eka le a letso. Athe tibile na kwetsa, e tla o metsa o mmotele ka o llela kgwetsa. Ya hae pososelo ke sebetsa, se etsa o etse meka le mehlolo poaneng ha o sa iketsa, pelo ya tla ya o swetsa. Hoja majwana a mabedi a betsa haufi, hoba hole a o tliseditse notsi e kotsi e seng o fetotse tsotsi. Hoba ho a tshwana le ha o kgotse, le ha o ka mo qhalla tsohle wa sala o tsotsi, o tla nneng a o botse. O patile ye nngwe kae, le ha ka uso se o e rotse. Ho keke wa lekana hoba o hotse, bahlankana ba bapala dikwaelana o ba botse. Ba tswile a ba e botse pelo a di qhetsotse. Kajeno qhetsola ya hao a thotse, o tshaba ho bona e mong mohlankana mothotse. Ka nnete ba hae botle bo hlotse. Ha o sa itseba, rato le utsweditseng kgotso le usotse. Le ha le se le o yebotse o setse o le thotse, itokolle. O ka wela mobung o nonneng wa hola.